Bwoy, mi fans dem, from mi know miself, a di first mi ever feel fi laugh. Mek I tell yuh something. Dis likkle dutty stinking gyal weh name Omari. Weh she and her friend trying to fool people like people nuh know medical sickness and when yuh sick, how long it tek fi kill yuh ass. Yuh see? Wi a tell people seh di original front teeth, gold teeth, gun pan teeth, brush teeth, toothpaste, pitch at nigga face early Sunday morning, dan Gorgon bloodclaat talk have AIDS. Memba unu, unu never seh mi HIV positive, yuh know. Unu seh mi have full-fledged AIDS 10 year now. Which hospital inna Jamaica have di type a medication fi mek a man live wid AIDS, not HIV, AIDS, fi 10 year? Den, hey, yuh likkle big dutty stinking liar, suck hood, suck pussy gyal. Weh a call in, weh Omari pay yuh fi call yuh fi mek unu likkle publicity scam. Mek I tell yuh something, yuh is a big dutty liar, because why yuh keep AIDS secret so long? Ninjaman, big superstar Ninjaman, gi yuh daughter AIDS 10 year now, and a only pon Omari program yuh know fi bloodclaat tell people. So wah happen to di rest a radio station, TV station, rest a bloodclaat press people dem inna di world, bumbo hole idiot? Eh? Unu have sense? Eh? Mek mi tell unu something. Di only AIDS weh mi have, a unu weh a bloodclaat call mi name. Cause unu is a set a AIDS, unu is a set a syphilis, unu is a set a crab louse, unu is a set a pow pow polow, she tap tap and cyaan tan up, get up get up and cyaan bloodclaat move. Unu is nothing but a likkle one jaw suck and spit out, ranking, stinking, fillikin, Emma Emma tear up sheet, dutty bloodclaat. A unu, man. A unu, dutty stinking Omari. Mek mi tell yuh dis, dis a weh mi know bout yuh. Yuh a one nice likkle slim girl. A bathe yuh waan bloodclaat bathe. Anyhow yuh soak inna water fi 7 bloodclaat month and all a dem deh muck deh come offa yuh, unu think seh a pool yuh haffi go inna. And when yuh done soak inna di pool, di pool woulda black like tar to bloodclaat. Di amount a muck weh deh pon yuh pussyclaat, gyal, a dat yuh fi go wash off. Yuh nuh see yuh? Yuh nuh see di type a gyal yuh is? A to mi, yuh inna music fraternity. No man inna music fraternity want yuh. Eh? Big dutty gyal. Mek mi tell yuh dis. Pussy. Yuh tek up two piece a old one jaw suck and spit out, some tear up, tear up something. Di sappiest piece a cloth dem inna dancehall, which is L.A. Lewis and bumboclaat di bwoy weh dem call name Gully Bop. Yuh hear? Di disgrace of dancehall, di clown, di Janko of dancehall. Yuh hear? A dem yuh tek up. A dem tek up yuh. Yuh hear? No man weh a dancehall artist, no man weh a legend of dancehall, no man weh stand fi nothing inna dancehall, nuh want a likkle lacuracious characters and mendicant and a likkle nincompoop like bloodclaat yuh. So mek mi tell yuh dis. Yuh likkle syphilis front gyal. Yuh likkle gonorrhea front gyal. Yuh likkle gyal weh chigga a run up all over yuh bumboclaat. Mek mi tell yuh dis. Di only soul yuh can ramp wid and get weh wid a dutty stinking Gully Bop, because Gully Bop a come outta di gully. But mek mi tell yuh something. Mi come from country and grow up inna di ghetto, and mi know di street corners and lane. So dutty stinking gyal, yuh cyaan talk to mi. Yuh pussy big like Bob Marley funeral. When bumboclaat yuh to open yuh foot, a darkness under deh. Under yuh pussy a blackout. So mi waan know how Gully Bop study stomach fi suck yuh pussy. And dat's why mi know seh da bwoy deh cyaan come nowhere near mi, because him have Janko stomach. Mek mi tell yuh, just to look at di sight a yuh, it sick mi stomach. Yuh sick Janko stomach, much less normal man. Mi nuh know which man woulda outta dem sense mix up wid big dutty stinking pussy yuh. Go suck yuh madda, gyal. A mi yuh a ramp wid? Anytime yuh see mi a Jamaica, yuh better can do weh yuh seh yuh a go do, yuh know. Because yuh deh pass yuh bloodclaat boundary. And mi nah go tell yuh weh a go happen, but mek sure yuh can do weh yuh seh yuh a go do. Cause mi a nuh di gyal dem weh yuh a talk bout. Yuh hear? And if yuh know a who yuh a ramp wid, yuh know, big pussy gyal, mek mi tell yuh dis. Yuh gyal weh smell like when Riverton dump bloodclaat escape and a bun. Yuh smell like when alligator gumboil buss. Yuh smell like 10 gauge cabbage water. Yuh look like Chicha and a ear pan Kiss Royalty bump. Yuh look like when thunderclap puss under pear tree. Omari, a mi yuh a ramp wid, gyal? Eh? Big dutty tinkin Omari. Mek mi tell unu supm. Unu see how Bounty Killer gwaan? A my pickney dat, unu never see mi get mad yet. But see one a him madness yah now, pussy it start. Yuh hear? A mi yuh a ramp wid, just get to it, Omari, cause yuh di biggest disgrace inna di world, cause your pickney dem ashamed a yuh till di day dem dead. Just fi dat likkle nasty ting wid yuh sanitary napkin weh yuh tek out a show people inna di public. Yuh is nothing but a jankro. Yuh hear? And di same time mi done wid da one yah, mi nah answer yuh back, cause if mi continue answer yuh, mi don't mek mi look like mi a yuh size and yuh a look fi get a headway in life. But mek mi tell yuh supm. Go tek a headway from Gully Bop. Yuh chuck inna Gully Bop batty hole headway, gyal. Yuh know a who yuh a ramp wid? Look pon mi foot. Mek mi show yuh dis. Look pon dat. Yuh see dat? A dat a waan use and kick yuh like how mi kick World Cup football pussy hole. Mi put it on fi yuh dis morning. Big dutty tinkin gyal. A waan hold yuh a Jamaica, kick yuh till yuh bloodclaat small and small like twinsel. Yuh hear? A mi yuh a ramp wid, mi a real bad man, solid golden gorgon. Look pon mi. Pussy hole idiot. Yuh know a who yuh a ramp wid? Big sodomite gyal.